Со 2000 годехьа шу тӀемаш бина нах ду-кх шу примерно, да, цхьана Ичкери, туда-сюда. Беза вай нохчийн къам паргӀатдаккха деза, тӀом даимна всю жизнь дин девлла дац вай бохуча. Кхайкхам бечу хенахь, шайгара герз вахьа а диллина. Со и дуьйцу хьоьга хӀинца, со и дийцачу. Хьо суна схьа. Дийца? Здесь не нужна. Абсолютно. Хьаниг оьший пропаганда? Вот их дӀадолуш ду. Со кхетта, аса хӀинца нохчий, хьажа, нохчий шай приветствие, да, яьккхина, цхьа нехан приветствие лело езаш. Нохчий приветствие, я яц, это нохчий приветствие, я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчий дайша вайн тидам дац. Деле маршо хуьлда. Деле маршо хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Сейчас, коза. Поддержать веш, поддержать веш. Муса, ты нечестно играешь, если честно. Если сказать честно, ты нечестно играешь. Къонах велахь далуй, хьо къонах вуй, хьайн хаьттинчун ахьа жоп ло, сайн хаьттинчун аса жоп ло. Со хӀокху чохь соьга ладугӀуш хир буй хаьа, цунах юкъахь со снимать веш хир вуй хаьа суна. Цхьанна хӀуманах вогуш вац. Цхьанна хӀуманах вогуш вац. Собар делаш, собар делаш. Соьга къамел деш волу ведущий вуй, цхьа эциг къамел дай, массара ма де. ЛадогӀа соьга. Твоя пропаганда не нужна. Ахмад Кадыровс и аьлли, важа аьлли, и дуьйцуш дац. Мы сейчас говорим лично о тебе. О тебе лично говорим. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. ГӀазкхийн маттахь кхета ма кхета, сан гӀоьнчий хила дика хета, гӀазкхийн маттахь кхета. Сан служить деш. Казаки маттахь кхета, Ӏарб маттахь кхета. Не, не, свободен. Массо а кхета. ГӀазкхий. Субханаллах. Служить деш вегис, дегдики хатар де. Хьо гӀазкхишан служить деш ву. Муса, Делан Къуръанах со цуьнга ца аьлча, къе ма ца ло. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствие, я яц, это нохчий приветствие, я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчий дайша вайн тидам дац. Деле маршо хуьлда. Деле маршо хуьлда. Собар дела. Вы ему не даёте сказать даже, вы не даёте сказать ему просто. Если у него есть адекватный вопрос. Я не, иштта ца боху ас. Я говорю, что высказаться дайте. Он говорит, что вы втянули чеченцев, вы втянули чеченцев во вторую войну. Вы втянулись, пошли туда. Это же несправедливо. Хьажал, сам бийциш, сабар де, сам бийциш. Хьажал, потом первый баьлча хенахь. Вот первый хенахь, сан наха тӀом бина шуна, минута, бала бел, ши чой бел, деви, дукха нах белла шуна со тӀаман тӀехь. Минута, собар де. Хьоьга ас дукха ладийхи. Ахьа ладугӀу хӀинца. ТӀом бина шуна. ТӀемало шуна гӀо бина, ткъа нах, синош сиши дегӀ ца бина тӀом. Нахана уже кӀордина хӀора тӀемаш бар, нахана бала а ца лаьа. ВаӀадилли, герз хӀума ваӀадилли шен, паргӀатче, маьршаче махкахь ваьхча ваьлла ву, доцахь, дишо хӀумаш ца лелош, хӀумаш ца лелош. Хьан мича хилча, хьажа, пример, хьайн мича хилча тӀаккха, хьо тахана хьайн махкахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьайн амнистировать вина, хьайн садаӀа, цӀа дуьйна герз ваӀадилла боху, хьайн кхайкхамаш бечу хенахь хӀунда ца бора ахь? Юха-юха цхьа марш махка дӀахӀоьттинчу хенахь хӀинца ала яккхаш? Собар де, собар де. Хьажа, хьажа, Кадырович, ладогӀа, собар де, а тӀе юьстах яли. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, собар де, зикар дечарах веш вац, вац? Со ваш муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар вац, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцуш ву, Делах иштта бовла. Зикар нохчи хӀума ду. Хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Оха цхьаъ дийр ду хьуна. Тхуна дуьхьал тӀом ца беш, хьан тӀе Хьо хьо мичахь хир ву? Хьо Украине хьажийна хир ву хьо, а? Уггар боьха тӀом бу-кх Украина, хьан вала метте, хьо борш вала, хьо тӀом бина ву, хьо тӀом бина ву. Хьо мила ву вообще? Хьан ву? Хьа? Хьо в любом случае, хьо тайн базанам ца вевза, боьрша нахана вевза, боьрша нахана вевза. Цхьа кӀега Ӏуьйда ду. Цхьа кӀега Ӏуьйда. О, къайла, иза гошиана речиг, иза вер бос. Путинский боьрша нах ю, и боьрша нах ю, царна и санчан йойза йо. Честно говоря, здесь Будановин войза йо, Шамановин войза йо. Буданов, Шаманов, хьо къона хилча, хьо хилчара санна, короче, но две дӀа ца вуьйчу, им, эцу вийр хила тӀехьа ван, Буданов. Им боьрша къона. Шу санна кхахьпанаш хьа тӀехьарехь, шу царна тӀе а гӀоьттал, шу тхуна дуьхьал евлла, шу хӀунда кхоьру шу? Хьо хӀунда кхоьру шу? Хьо хӀунда кхоьру шу? А, боху, лучше умереть стоя, чем шу кхахьпанаш царна тӀе а гӀоьттал, шу ю тхуна дуьхьал евлла. Шу ца яй. Шу ца яй. Шу хӀунда Ӏажале? Шу дагӀала. Буданови нускал дуй, борз боху. Буданови нускал дуй. Путини нускал дуй. Путин. Зачем вы оскорбляете? Он позицию говорит, если он позицию говорит. Зачем вы оскорбляете? Путин цу хьамилан зина дойтур долуш ву хьо лично, борз боху. Путини зина дойтур долуш ву хьо, хьайн. Собардайша, собардайша, шу вижи боху. Шу йижи боху, хан еш дош. Юха шайн цхьа галдалла кхаьчна, хьажал Кадыровский, хӀун нахана боху. Шаьш цхьа хьаннан хӀума ма ца олу. Оха хьаннан хӀума ма ца олу. Оха хьо ю Ахьмад-Хьаьжи, цу Ахьмад-Хьаьжи некъахь валар лойла хьуна. Цу Ахьмад-Хьаьжи кӀен далил хьан. Амин. Ала хӀума дац. Цу Ахьмад-Хьаьжи, цу Кадыров Рамзани, цу Дустами кӀен далил хьан воху. Борша яхчи. Шин дӀам догӀуьйтуш шин плотно дуе, шин дӀам догӀуьйтуш шин. Ох, чохь боьмаш ма дийцаш до, суна интересно яц, ох, чохь боьмаш дийца до. Ар до боьмаш дийца эфир яц. Нохчи бот буьйш болон де, гажим, из де. Буха нохчи зударий бу, боккхий нах бу, ладу. Давайте по сути поговорим, по сути. Муса, ты играешь тоже нечестно. Ты в прошлый раз тоже Хотя, ловза гӀо. Ты играешь, нечестно играешь. Мусас валла аллалц, да, сажим из дай вай, ларам хили вай, гӀовша. И ваьлча чу де. Чохь боьхам аьлларг ца оьшун долу. Къамел дин ваьлча хаийта. Чохь боьхам ца оьшун долу. Муса, хьайн вист хила до, боьхамаш. Цхьа жимма собаре хилийша шу. Суна хаьа хала дуй, суна мел хала ду хаьа шуна оцу Делан мостагӀчун цхьа къамел дан. Инзаре хала ду. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствие, я. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тидам дац. Деле маршо хила. Деле маршо хила. Да. Муса, къинтӀера вала, даккха вай хӀокхера дӀатарлуш хила да, нах до, вай до, оправдать яр дац до, цхьатерра багвашин, боьха мотт бийш дуй. Режим Муса, Муса, к делу гайтиш, оцу къинтӀера, бисмилла. Муса, хьа верча велла, ца велли, хӀуша ца Дел моста, хьалати, микрофон. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствие, я. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тидам дац. Деле маршо хила. Деле маршо хила. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, абарде зикар дечара веш вац, ваци? Со ваш муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар вац, хӀун дуьйцу? Дала собар де, со Дела вац, со Аллах вуьйцу, ву Дела, что бовла, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарбой гиний зикар деш. Муха хьаьнера ши, де дакъа даш. Хьадерза ше. Муса, милниг ву юкъа, цӀаккхар. Муса. Со ву Муса, со ву Муса. Хьажа, Муса, бисмилла, диалог гейтенш, бисмилла, хӀар гейтенш, вай ахьла сунна вал джамаӀа, вай хӀунда динаш ду, вай мина динаш ду, бош хабарш дуьйш ду вай. Цхьа буьйцу, цхьа нохчи ма ду вай. Из твоих уст это звучит как оскорбление. Нет, хьо вац божа. Послушай, звучит как оскорбление. Да, послушай меня. Хьо биттеш, кега хьаккхум ю. Хьо цӀена лаьц. Хьо цӀена ма. На, может, Аллахьа нийса некъа тӀехь ву, со уверенный ву, со Делан некъа тӀехь ву аьлла. Хьо яа бохучун тӀехь ву, Аллахьан дика хӀума ду вайша мича тӀехь ву. Хьо Делан мостагӀа. Давайте адекватно поговорим. Хьо вац мостагӀа. Хорошо. Хьо Делан мостагӀа ву. Хьо Делан мостагӀа ву. Хьажа, хьо да, Делан мостагӀа ву, бо ас хьоьга. Хьо Делан мостагӀа ву. Ты можешь как угодно изворачиваться, но сути это не меняет. Изворачиваться, я да. Сути не меняет. Хорошо, хьажа. Муса, а вуй шуьга къамел деш верг? Хорошо. Муса, къамел деш. Ламаев Муса, хьо хезаш вуй? ЛадугӀа, хьо хезаш? Хьо Делан мостагӀа ву боху ас хьоьга. Боржа йистхила, хьо боржа ялахь. Я меца. Да, вист. Ас хьоьга боху, куду хаьий? ЛадугӀа соьга. Соьга ладугӀа. ТӀом дӀабала йиш йолуш буй вайн тӀера, вай бархӀ даха йиш йолуш дуй вай махкахь вай? Маьрша даха йиш йолуш дуй вай? Маьрша даха йиш йолуш ду, гӀазкхий боцуш. ГӀазкхий боцуш. А гӀазкхий, да, хорошо, хорошо. И гӀазкхий дӀакъаьстина вай, маччара а йира, вай маччара а йира. Вала, ахь вистхила ца вуьту аса ваша. Дела, ахьа. Со ваша вац, ваша ца ву. Дела. Дела, мост, аса ваша ву. Ты что, Дела, мост, противоречие, Дела, это автоматом. Ас юха тӀаккха. Хьажа, ладугӀа соьга. Хьо Делан мостагӀа ву боху ас. ХӀун боху, хьо Делан мостагӀа ву? Вай, эзарза аьлла, вари Делан хьакъалага, эзарза аьлла, юха кхиниг ала, хатта. Ахь да, лартӀа къамел де, ца да, къамел. Варда, кхин ала хьо араволуш вон до, ахь. Вай, хьо къамел деш бу, ас хьоьга, ас хьоьга, ас хьоьга къамел доладелча дуьйна цӀа пхьармотт ца бийцина ас, я хьан сий тӀе ца кхоьдина. Вай, хьайн уллехь болчаьрга хӀунда ца боху, тӀаккха хӀунда ца боху, хьайн уллехь болчаьрга? Юха къамел ма де. Шу борша дац шу, шу хӀунда аьлла, тӀемалой дац шу, муджахӀидаш ду шу, буджахӀидаш ду шу, атта ца олу шен, юкъа. Ахли сунна вал джамаӀа ду тхо, ахли сунна вал джамаӀа нохчий. Ла илахӀа вал джамаӀа, хьан жизни история хьуна хӀун ю ца хаьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьйцуш пхи сан дон, хьан дегӀ цӀе, хьан син син дац и. Хьан цӀий цӀий дац. Ламаз деш ву йо? Делан мостагӀа. Вай. Ламаз деш ву йо? Ву, иншааллахӀ, ламаз деш ву, марха кхобуш ву. Марха кхобуш, хьажал. 40 хьадисов Нававис, цу чохь уггар дуьххьара долуш долу хьадис ду. ЛадогӀалахь, дика ладогӀалахь соьга. Хьан вар хьарам хилча, хьан рицкъа а хьарам хилча, хьан малар хьарам хилча, ахь олуш долу дош хьарам хилча, ахь доӀан ши куьг лаьцна, ша хьуна жоп муха ло боху АллахӀо. Ткъа ойла е цу хӀуманна. Хьо гӀазкхи байракхана кӀелахь ву, гӀазкхи форма йоьгӀна ву хьо, гӀазкхаша зарплата луш ву хьо, гӀазкхаша аьллачу метте дӀа а воьдуш ву хьо, нохчийн къам хьийзош ву хьо. ТӀаккха хьоьх Делан мостагӀа ца Нохчийн къам хьийзош. Муса, ВаллахӀи, биллахӀи, и гӀазкхи хьан чу таттабелла, хьан чу бахкийна и гӀазкхи? Делан мостагӀа ву боху ас хьоьга. Хьо Делан мостагӀа ву. Хорошо, Муса, хорошо. Хьажа. Хьажа, хӀинца а ма летахь. Цу нохчий вай дуьхьал чо тӀом болчеран тӀом бина я. ЛадогӀа. Бина де, алхьамдулиллахӀ, дера бина. Со-м карахь Маччара бина, маччара бина. С 99-го по 2004 год. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я, это нохчий приветствие, я. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккха лора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршо хуьлу. Деле маршо хуьлу. А, мел хан ю, хьайн возраст мел ю? Сан кху шарахь 45 шо кхочу. Жима вац кхол, короче. Хьажа, и тӀом хьайн дагахь, хьайн нохчийн къам, хьайн латта, хьайн дин паргӀато яккха, цхьа хӀуманна тӀехь долийна, ай, долийна, цхьа наха аравала, цхьа наха болийча. Цхьа наха аравала, цхьа определённый хенахь баьхна. Цхьа наха Даьлла кхо, Дела пурбанца, баьхна, Дела пурбанца хьайн дагахь иштта араваьлла кхо, сан, ас вай боху ду, сан. Араваьлла, кхайон, гӀазкхиш сан къоман тӀехь долу хӀума дуй, и ган а гина, со кху хӀуманна йистагӀа лаьттар волуш вац, со Дала мукъалахь, ас сайн къам лардийр ду, сайн ларлучу агӀор араваьлла. Ну со, КаравахӀар, ладогӀалахь соьга, ладогӀалахь. Со каравахар. Со лаьцна дӀавуьгучу хенахьа, со 100% уверенно вара, со гӀазкхаш лаьцна ву аьлла. ХӀунда аьлча сан мостагӀий гӀазкхий бу. Кхетий хьо? Сан мостагӀий гӀазкхий бу. Со ве, сан къам де, сан латта дӀашардан баьхкина гӀазкхий бу. Но ас кӀира даьккхинчул тӀаьхьа, ас тидаме лецира цара гӀазкхий маттахь с акцентом къамел деш. Цул тӀаьхьа хиира суна со Кадыроваргахь вуй. Соьга гӀазкхаша пӀелг Ӏоьттина бац хьуна, хотя сан гӀазкхий, сан мостагӀий бу хьуна. Мацо года лаьцна, мацо года лаьцна? 4-й годехь каравахна со. 2004 года, хьай? Да. Дийна ма ву хьо, Муса, 2000, сабар де, Муса, ладогӀа. Алла, Муса, сабар де, Муса, хьажа, 2004 год каравахна хьо, уггар нохчий шен кога тӀе хӀотта гӀерташ, совца, юха дерза бохучу хенахь, юха ца воьрза хан ю хьо. Со юха хьа лаьцна, нохчийчуьра ца лаьцна. ЛадогӀа со. Со юха хӀинца хӀунда вирзина юха? Хьо хӀинца хӀунда вирзина юха тӀаккха? Хьо хӀинца хӀунда вирзина? Вирзина вац, со сайн некъа тӀера ваьлла вац. Хьо хьанца къамел деш? Хьуна ца хаьа, хьо просто хьанца къамел деш ву. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствую, я, а, не-не-не-не-не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичун. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккха лора дац. Нохчи дайша вайн тидилла дац. Деле маршо хила. Деле маршо хила. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, абарде зикар дечара веш вац, ваци? Со ваш муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар вац, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцу ву, Дела иштта бовла. Зикар нохчи хӀума ду. Хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Ахь со кхеравелла, ахь со просто туш бегор. В любом случае, пайда боцу къамел ма де, пайда боцу къамел деш вац. Со кхетий хьайца, хьайца къамел деш хилчи, суна разница яц. Со ала гӀерта, юха ваьлли, ца ваьлли боху. Со ала гӀерта. Юха ваьлла вац, кхо вац, Муса. Муса, сайн хаттар жоп ца ло. Хьажал, Муса, тӀаккха ас ву боху. Вахана цхьана, цхьа ма вахана, вахана цхьана метте. Примерно. Дин, со полуживой, гӀазкхи маттахь, полуживой, набахтичуьра араваьккхина, араваьккхинчул тӀаьхьа араваьлла ву со. Вот, араваьлла кхо, полуживой, дӀавахана кхо. Хьажа, иза Нохчийчу вале, примерно баса. Маьрша ду эцу чохь. Хаза строить еш ю. Аьтту бу нехан. Тоьлларг машен хьокхуш бу, тоьлларг юуш бу. ГӀазкхи нехан, француз. Хьан гергарчу наха, хӀунда дац хаьий, хьан гергарчу наха, может быть, ахьа хьан бу боху. Хьайн бага сацийна, хьайн хӀума дӀадирзина долу, хьан дӀадерза ца дуьту те. Хьо догӀу дӀа а вахана, ахьа цхьа бит буьйцуш, хьан нахе ца хаьттича, хьан вешин жоп ца дехча, хьан шичийн жоп ца дехча, хьан наха вора, хьо цхьа ца, ас последний раз, ла ца догӀа, ас последний раз предупреждение, йо. Ахь пайда боцу къамел дой, ахь сий тӀе кхечу къамел дой, ас хьоьца къамел дийр дац хьуна. Я и так тебе делаю, я и так тебе делаю услугу, Дела мостагӀа волуш хьоьца къамел деш ма ву со. Аллаху акбар. Хьуна мичара хаьа со Дела мостагӀа ву? Аллаху Далла хьуна. ГӀазкхи байракх кӀелахь ву йо. Сой? Хьо хьенан байракх кӀелахь ву? Ичкери, хьо хьенан халифат байракх кӀелахь карай? Ичкери байракх. Ичкери хьенан, Ичкери хьенан байракх. Нохчи къом ю, нохчи къом. Нохчи къом, чего ты взял, нохчи къом, хӀинца хир яцара нохчи чохь. 93-й год. 99-й год, я. Ла ца дугӀу. 93-й год, национальный символика тӀе а лаьцна нохчи къомо харжа-хаьржа. Байракхий, гербий, гимний, конституций ша мел ду, вахьа лаьцна ду. Оцу кӀелахь ву со, иншалла. ХӀинца оцу кӀелахь ваха хӀунда ца вехьо, тӀаккха Нохчийчу хӀунда хьийза ду, оьшуш ца хилча вай къаман, Муса? Оьшуш ма дац и. Цхьаннен дена оьшуш хӀума дац и. Зулам хила ду и. Хьуна ца эшарх. Нах бу. Хьуна вуьший? Хьуна вуьший, Муса? Делор, ас Дела чӀагӀо йо хьуна, Кадыровар санна дукха нохчи къам хьийзийний, нохчи, то есть, адам лачкъийний, да а ма дац хьуна. Валлахи, биллахи, дац. И Аллах воцчун хуур дац, но данный момент ас хьажал, и къайле яц, ладогӀа соьга, Дела мостагӀа. И къайле яц, кхетий? Это международные правозащитные организации каждый год делали отчёт. И в этих отчётах фиксируются преступления, которые совершались такими, как ты, Дела мостагӀа. Вот Дела мостагӀа боху ас хьоьга. И хьайн коьрта чохь латтая, и хьайн коьрта чохь латтая, и хьайн коьрта чохь латтая, а хьайн коьрта чохь латтая. Муса, хьо тӀамца вуй, хьо тӀаман тӀехь вуй, хьо тӀаман тӀехь вуй, ала. Со цогӀа некъа тӀехь ву, иншалла. Не, и не, и массара не, ши хьо тӀаман тӀехь вуй. Хьо Дела мостагӀа волуш. Хьажал гуш йо, Муса, йо, йо, а екшал шнир гуш йо. Адам, арваккхай, он не умеет разговаривать. Хьайнан дойла, хьайнан кега дойла. Арваккхай, дӀаваккхай. Къамел да пайден вац, Дела мостагӀа ву. Да, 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 шуа биомиш, ма дийте. Дела мостагӀа ву. Муса, Муса, припомнить ца дира. Помнишь, когда этот Путину интервью луш хенахь, в то время ещё не начались боевые действия в Чеченской Республике, как Путин рассказывал, помнишь, интервью луш хенахь, элира цо? Он сам пришёл к нам, элира цо. Этот Ахмат Хаж, он сам пришёл. Барс, хезон. Такому Путин сам его сдал, кхетий, что он пришёл, предложил руку и сердце. Барс, такому А тебе его свидетельства достаточно, да, я имею в виду, как бы, ты принимаешь полностью, да, его свидетельства? Ай, блядь, эй, ты, блядь, свою морду закрой, да, короче, блядь, умаять, блядь, а я нахуй, а, блядь, вахта, асхаб, блядь, сука, блядь. Ларта нохчи мод бийца ца вовшо, мил вахта о эрвелло. Барс. Барс. Сабардеш, яра чу вениг вац, цу тӀехуьйш, иштта, шун дистхила ца ха, типа, шу дехьал жоп ца ло аш, аш со делчун воша къамел деш варер. Тидам, тидам. Хьалваккха, Осман до, хьалваккха. 013, давай, вали, хьай дубайский отель, дагӀо, давали, давай. Аряхкар 013. Сабарделец, сабарделец, сабарделец. Муса вистхилала. Вусли ца уьраз долчу мела, цег хьаца. Къамел да. А, ва адби ма. Хьажан, хьуц дата за къамел дан балияш. Хьун тӀехуьйчун дар. Хьо ца алгӀеш вар, кхо гӀаса чу хьабахкани, хьо вацари, важ вариц. Иза араваьккхинарг ю, хьан чу ваккха, хьун тӀехуьйчу хилла. Адам, араваккха, ца оьшу хьуна кху чохь къамел, Дела мостагӀа къамел. Ты свою жопу держи, да, нормально, понял? Ты, бля, сучонок, бля, нормально, без халява, сучка, бля, да, я тебе туда адрес. Вот так я всё. Ца лай ю, иди, гец, ца массарна ца тӀехуьйтуш, ца, короче, да, ца подмазываться деш, ца хули ца. Просто къамел деш, гӀазкхи чу хьабаьккхина, хьабаьккхина бахара со, оцу, оцунна тӀехуьйтуш. ГӀазкхи Кадыров, оцунна дас баьккхина. Дела мостагӀа, вопрос хьоьга до. ГӀазкхи чу баьккхина. Ахь элира, гӀазкхи чу хьабаьккхина аьлла. Дела мостагӀа. Вопрос хьоьга до. Оцу элира, араваьккхина вац иза. Ву Дела мостагӀа, ма ву. Хьайн статус принятия, да, хӀунда е? Хьо Дела мостагӀа ма ву. ГӀазкхи чу хьабаьккхина. ГӀазкхи мила ву чу баьккхинарш? Кто загнал их сюда? Дудаевс балира, гӀазкхи чу, Дудаев. Дяхеттина, тхайолумс балира. ГӀазот ду аьлла объявить дира. ГӀазот объявить дича, борш Адам, ши накъост, а, ца воккху чу. Собардеш. Муса, ты тоже не кляузничай. Чё ты кляузничаешь? ДӀаваьккха хӀара, дӀаваьккха. Хьо цхьа борш ву моьттуш вара со бара. Хьо бара хилла цхьа. Хьо нохчи ма вац, дӀавала, хьан мотт Ӏамбе хотя бы. Хьо Ӏанвина ца хаьа, ба? Дера, тихо. Цхьа хӀума ала мега ас, вежарий. Нетерпимость олуш цхьа хӀума ду-кх гӀазкхийн маттахь. К сожалению, точка невозврата кадыровцами пройдена, поэтому с ними сложно разговаривать, сложно их слышать и слушать. И хала ду цара ладегӀа. Инзаре хала ду. Суна чӀогӀа хала ду цара ладегӀа. Цаьрга цхьа хӀума дӀакховдо, ойла йийца, ойла дӀакховде, хӀума дийца, хаттар, царна цхьа хаттар дина юха цара луш долу жоп дац, цунга ладегӀа хала ду суна. ТӀаккха шуна кхин а чӀогӀа хала ду и. Салам алейкум, вежарий, буьйса дика йойла шу. Ва алейкум. Ва алейкум ассалам. Со дукха хьелур вац, кхузахь цхьа хӀума эр дара ас. И Кадыров чувалийнарш, и цунна тӀаьхьахӀиттинарш ша берриге Дала сийна цӀарца багойла кхиш. Амин, я АллахӀ. И Кадыров везнарг, и Ахьмад Чай сийла массо а оцу кашан чохь дац, Дала чудоттийла цунна и даш. Амин. Амин. Таханлерчу дийнахьа и гӀаьскхи чуьра дӀайоьдунчул тӀаьхьа дац, хӀара санна йохкуш йолу хӀара котамаш юй, хӀорш лехча карор йолуш яц. Миноискатель эцна хьо тӀаьхьаваьлчи хӀорш карор яц, хӀара буьйхамнаш дац. Кху чохь дуьхьал буьйхи цӀена юьйцуш дуьхьал телефон экран тӀехьа а оьттина къамел дан кхаьрна атта ду. Короче, хӀорш боьрша яц, я те яц хӀорш, я стигалахь яц, я лаьттахь яц. Тахана вай нохчийн байракх ю тӀехь дуьхьал, борза ю дуьхьал, вай нохчийн байракх смысл хӀун ю хаий те кхарна? Оцу зелёный бос, и зелёный бос бохург хӀун ду? КӀай бос хӀун маьӀна ду? Юха красный бос хӀун маьӀна ду? Цунна маьӀна хаий те кхарна? Кху чу яьхкинарг къамел деш волу хӀара йовсарш дуй? Хьалаваккха ша бохуш ву, хьалавоккхий боху. Хьала бакъала ва хьалаваккха вийш вара иза, сан ваша Муса, хьалахе а вайшина, хьо къамел деш со ладугӀуш Ӏаш вара, кху чу цхьа гӀаьскхи мотт буьйцуш вара Муса, кхаьрга ша ма до хӀума дӀадийца хьагӀара йина вайна къизо а кху гӀаьскхаш дуй, вай кхарца моццул дуьхьал гӀиллакхе чекхдевлла, вай бусулба дин лардеш ма дай, хӀорш хьалийчий кхара вайна тӀехь йина къизо кхарна тӀехь вай йина ма яц. Хьалавоккхуш ву и борза, хьалавоккху бохуш. Хьалавоккхур вара аса и бакъала дуьхьал цхьана метте дуй шу, дуьйцуш там бацахь. А? Цхьа момент пропустить йира аша массара, барса, бехк ма билла, цхьа момент пропустить йира вай массара. Вежарий, хӀара хьажалахь. Ша дерг а дуьту ас, мел долу къамел а дуьту ас, борза, сабар дила цхьа минот. Борз, хӀу олу цунах, ша дерг а дуьту ас, ахь дийцинарг кхидерг, кхидерг а, но ахь ахлу сунна йиш ю, кхин боьхамаш а дуьйцуш, йиш ю, йиш ю бохуш, ахь дуьйцуш долу и хӀумаш дац. Ца, и чӀогӀа дика дацара хьуна хьайна, бакъалла боху, дика дацара хьуна, и хӀума яц, ас баккхий беш хӀу бу. Аш хӀу дуьйцу, да, сан ше, самардан ше, та, мохь ца иза. Аш цхьам цхьа хабар дуьйцуш лаьтташ да. Цу двалха делха, пхьарматте де довли. Шайн дап, там да аьлча, и дика дацара шуна. Шаьш хьалха дисхин. Собар де, собар де, собар де, собар де. Суна ца хууш, мо сом шхин, собар де, цхьа ваша вац. Борзу йо, собар де. Борзу, мича яра, собар де, ладогӀа. Хьо хӀун аьлла? Собар де, хьо Кадыров хӀун ала гӀерташ, хьо Кадыров саг ву аьлла вал, хьо Кадыров къонах ву аьлла вал. Суна, ас боху АллахӀ, Дела чӀагӀвойла, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Ас АллахӀ Дала гӀазот къобал войла, цуьнан цуьнан тӀаьхьенна къонахой бу уьш. Аллаху акбар. Дала къематчу дийнахь, иншааллахӀ, цаьрца гӀатта войла хьо. Дала къематчу дийнахь цаьрца гӀатта войла хьо. Амин. Ялсаманехь цхьаьна тохийла дерриге. Хьан дин тайпа тукхум дац, борз мичахь йо, пхьагал еза оццу цӀе дуй, борз хьуна йогӀуш яц хьуна. Тахана и санна йолуш йолу хӀуманаш яц, лехча карор йолуш яц. ГӀаьскхаш хӀунда хӀинца хьо карош ма буй, хӀинца хьо карош ма буй, э? Хьо доступно ма буй? 150 тысячный арми тӀехьа йоьллина, короче, царна тӀехьа лечкъина чу йолуш. Хьалха ваьлла, меттахь бу хьо, меттахь хьалха бевлла бу. Мичахь? Хьалха бевлла бу. Мичахь? Цхьа отдельная территория, один на один тӀе ма ца йогӀуш, я Турция, я Европа, один на, где силы равны. Хорошо. Где силы равны. Хьо Европе, дона, хьо Европе. Турция, да, вон. Собар де, пхьагал, хьо Европе, кхо кадыровец тӀе вайта сон цхьаннен. Ас хьалавоккху хьуна, кхо э дуй. Хьажа, цхьа бахьана цхьа, хьа тӀе муха бара, муьлханиг йо, екши собар де, хьала. Ас екор йо, короче. Хьо борз яц, хьажа, цхьа бахьана. Хьо пхьагал ю. Короче. Хьан гӀаьскхи дуй тӀехийна, ас лично хихкина бу хьуна тӀехийна, хьан гӀаьскхи. Хьо берша яц, хьо саг яц. Хьуьнан балад и хӀуманаш Муса и шей, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Боьмаш ма дийцалаш хьо чохь. Со хилла цаьрца лаьцна дуй, иш нах яц, иш берша яц, иш те яц. Цара дукха нах хезина цу гӀометте дан, тӀехь колючий проволока дечу, и со вуйш хьан ост вийр цара дан, кӀажийчара хьал сверло хьийзадеш, мичахь ву хьадийца бохуш. Церан вообще дегнаш яц церан, иш вообще наха яц, короче. Ламаз эца хи де аьлча, яха а яхана гӀаскхичуьнга бара, короче, хӀокхара. ХӀара йовсарш яц хӀара гӀаскхичуьнга. Он воду просит для омовения, бара вукхо, пускай берёт своей мочой, бара. ХӀорш нах ю тӀаккха. Делан мостагӀий бу уьш. АллахӀаца къийсалуш бу уьш. Иш берш а яцийна, хӀара дин дуьне мел ду, 96-й годехь дуьйна, нохчи ша, нохчи воцучуниг а нохчи ву бохуш лелла волу, хӀара Ӏуьргаш елчхьана дац, къин бехк ма билла шара, дог даьлла, короче, дац, яра хӀума хезчи. ХӀокху Европехь, Украинчу массара, а чё вы, чеченцы, по-русски, там, хӀалларгахь хӀун ер ду? ХӀорш ма ю Ахмат Сила, проспект Путина, суна цхьа а кхара ца дуьйцу хӀума да дац, Россия, мощь, такбир, хӀара даг ца догӀуш, кхара ца дуьйцу хӀума да дац кху дуьнен чу, Аллаху акбар, хӀара. Боккъала шаьш ялсамане гӀур ду моьтту царна. Иш берш юкъа, короче, да, цу метте дуьхьал Европе цаьрга кхоъ вайта сон цхьанне дуьхьал, кхоъ и берш, кхоннеца летта со, короче, кхоъ йолийша, шу берш елахь. ГӀаьскхашна тӀехьа а летта, короче, да, герзан цу хьахийжина, Ӏа атта ма дай, короче, кара велла веа винарг хьийза а веш. Да. Давай, къинтӀера вала аша, жима дог даьлла вара шуна со, да? Ла. Кхо таг го а бина, кхо таг го а бина, эчкаш оьхкан деш долу къамелий, хьоьга эчка йолуш, цуьнга эчка йолуш, уьш вовшахкхетча деш долу къамелий, разный ма хуьлий боху ас, кхетий хьо? Так что тӀаккха хаьа иза, хьо мел таг ву, хьо мел таг вац, дуй, кхо маситта го бой, короче, деш долу къамел ша тайпа хуьлу, один на один деш дерг ша тайпа ма хуьлу тӀаккха, мичахь ю и бошал боху. Эца дин хӀума а доцуш, са шича дуккха а йоцуш, Украине кхоьссий цара шайн наннаги болуш, да, дин хӀума а доцуш. Дин хӀума а доцуш, Муса, ша хьалаваккха бохуш ву и, хьалаваккхий. Кхо бер а долуш, цомгуш волуш волу саг веа а веана, Украине кхоьссий цара. Адам, цо къамел сразу сий тӀе кхийча къамел до цо, Адам. ТӀаккха хӀокху чохь болу вежарий карзах буьйху цо. Иштта ладегӀа хала ду, Борза, хьо боьха места дийца, последний раз, вокхо, дийца, хьо кхин воккхуш вацо. Боьха ма ла, да, кхин интересно. Пагал ала, се ваш, пагал ала, иштта борза цунна йогӀуш ма яц. Хорошо, вежи, цхьа. Да, да, со ваьлла шуна уже. Осман, Осман. Цхьа пайда боцу къамел дича, вала, иштта хала ду цунна ладегӀа. Хаьа суна, хьажа, цо оха нахана халкъана хьалхахьа, типа, вай оьзда доцуш, къамел деш, вай ладугӀуш доцуш, иштта цхьа выставить дан гӀерташ, шайн цхьа сий баккха гӀерташ волуш, вуй сага. Хьажал, вайшимма хьожур вайшимма. Короче, дехилайши. Просто къамел, и хӀунда аьлча, просто проститутка ду и. Ямартхо вала, и милла вала цхьа гӀиллакхехь дистхилла вай. Хеза кадыровец цхьана хаттарна жоп лур дарий ахь суна? Валлахь, хьоьга дахала а ма ду суна. Са а дуур ма ду ас, Дала мукъ лахь. Кадыровец, хьалатайша микрофон. Хьажа. Ду, иншаллах. Иншаллах, проблема. Кадыровец. Иншаллах, ма вала, ден моста. Хаттар дар цо. Валлахь, цӀе йоккха ма вац цхьа. Вац. Хьан цӀе йоккхалам дац? Хаттар дар, са цӀе яккха вац. Хал дац. Гойон, аш гойон, аш и даш дол къамелаш, аш баши, шу даже мохк гӀуса хийлас кара плен веана са. Сайн жизни история цин тӀе цхьа вуз. Сайн жизни, сайн дахара цхьа вуз киг ваьхна цин тӀе тӀара тоьхна. Валлахи, Дела чӀагӀо ду. Ницкъ мистаг ма вац. Шу даже баш, шу мостагӀа ву, шу сан мостагӀий ду шу, примерно. Можешь хаз, ца кхетам хир, можешь ца кхетам хир, можешь ца кхетам хир. Иштта хила тӀаккха. Можешь иштта хила. Шу хӀун аьлла, дагийча лаьлий, мостагӀа вуй, хьан хӀун аьлла вуй, а? Уважительно, то есть уважение, Хаттар дара со хьоьга. Ахьмад-Хьаьжин некъахь вала реза волуш ма ву хьо, вуй? Иншааллах. Ма ала, иншааллахӀ. ДӀахоьцур болуш. Са ма гатде, ахь суна са ма гатде, ахь хьайн дегӀан са гатде. Дика ду. Цунах сан нийса некъа тӀехь вац. Сабар деш, вежарий. Вежарий, ма дийца, буьйхамаш ма дийца, хеза. Сабар деш. Буьйхам яллаг араваккхийша. Всё, бисмилла, буьйхам яллаг араваккхой, хьажалаш. Хьан чу веана ву иза? Хьан чу веана ву лахьа, ас массаьрга, сайн вежаршка боху, чу веана ву кӀантига боху. Вай конструктивно диалог вай вести еш лахьа, вай диалог йийр ю, яц ахьа просто вай цхьа базарахь сан маьхьарий хьоьхуш, суна уже серьёзно ца хетар, вежарий, къинтӀера довлаш суна, ша жоп луш, жоп луш. Конечно, хьан хетар ду шу, хьан поддержать. Собар де, со къамел деш волчунах, собар де, хьан, хьуьца ларми царна чекхвала гӀерташ ву со. Массаьрца ларми царна вежаршка вистхуьлуш ву со. Вежарий, иштта цхьа цуьнга шайн долчо хаттар деш, Ӏусман Барс ву вистхуьлуш. ТӀаккха шайн по очереди вистхуьлуш воцучо микрофон дӀа а йоьуш, собар деш, дистхилийша, вежарий, Делан дашна. Цхьа хаттар цуьнга, цхьа хаттар а делла, цо нагахь сан честно, цо тӀе ответить дичи, аса микрофон дӀайоьур, аса цуьнга кхин хӀума эр дацара. Дийр ду. Уважением хаттар ду. Хьан цӀе муха ю? Хьан цӀе муха ю? Ган, ас хьох Кадыровец ца олу, ас хьох Делан мостагӀа ца олу, просто ахь хьайн аьлла йолу цӀе юй, и цӀе яьккхина обратиться дийр дара ас хьоьга. Валлахи, биллахи, таллахи, Дела иза кху цӀе яьккхина ма боху, сан цӀе Хусайн ю, валлахи ю. Хусайн, Хусайн, и Ахьмад-Хьаьжа некъ бац, оцу Дустамин динарг нийса хетий хьуна, я ца хета хьуна? Муха хета хьуна цунна динарг? Дустамин цхьа а ма ца дина, ахь дуьйцу хабар ду, иза ахь оьзда доцу къамел деш ву хьайн даггахь. Ас хӀума ма соьга цхьа хаттар дийр ду, цхьа борша къамел дийр ду, борша къамел дийр ду, борша. Собар де, Барс, Барс, къинтӀера валла, собар де. Конструктивный диалог йийр ю вай, Барс, баьхка ма билла, Барс, баьхка ма билла. Давай, давай. Собар де, собар де, ма, микрофон дӀаелла, масала. Осман вар вопрос долгачи, Осман вопрос ду. Ма буьйхамаш ца дуьйцу, вежарий, цхьаммо буьйхамаш ца дуьйцу. Делан даш, ас цуьнга харц, оьзда доцу хӀума аьлли. Ма ала, ма ала, хӀума, ма ала, тӀен собар де хӀинца, вистхилийта важа, Осман вистхилийта хӀинца. Жоп ца делира цо. Хьо цу некъа тӀехь ву бакъ, хьо цӀена некъа тӀехь ву бакъ. Со, иншааллахӀ, Делан некъа тӀехь ву. Ахьмад-Хьаьжа некъа. Иза Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхинарг Делан некъ бу, хӀунда боху аьлча, сайн къоман дог луш ву де. Сайн къоман дог луш ву. ТӀаккха цунна да. Сайн латта, сайн мохк. Дала декъала войла. Амин. Аслан Масхадов, Дала декъала войла, къамо хаьржина волу, хьалхаваьлла эмир а волуш, и церан да бохуш, хача ойла, Путинца переговораш ван бакъо дарий? Если хьалхаваьлла цхьа уша бохуш стаг вац, аса ответ лохьанийн тӀехь соьга далийтахьа. Юкъа ца лелаш. Хьажал, цхьа стаг ву хаьржина ша, паччахь ву ша, махкал латта, къаьхьа дан ша, синош лардийр ду аьлла хьалхаваьлла стаг, церан дола дан къонах ваций, и тӀом дӀаберзо гӀерташ ваций, цхьаъ вала везаш ма вай. Шега хӀара тӀом берзабе, нах баа межилга боцуш. Цу дахьа са ара дахьа меттиг йоцуш Ӏаш. ТӀаккха сагӀана. Хьажал, сагӀана, дӀа а вахана, Путина и керстанаш хьан чу а баьккхина шайн къоман дуьхьал. Шайн тӀехь эскар а хӀоттийна, шайн цӀахь къам хӀаллак а дайтина, хьан чу веана волла, ас нийса баккха, бай? Аслан хаьттина хӀума а доцуш, шайн къоман дуьхьал тӀом бина. Эскар чохь долуш ду, эскар чохь долуш ду. Масхадов Садов дехьа а лилхина, Дагестане дехьа а лилхина, сехьа баьхна бу уьш юханехь, тӀом чубалийна бу шолгӀа тӀом. ШолгӀа тӀом в любом случае чу бу. Я чохь бан ма бу и. Масхадов цига вахана а вац, хьан ца гӀур хӀунда дуьйцу? Ахьа балин ба. И вахана вац, цо вахийтина, ша паччахь хилча, цо вон бахийтина-кх тӀаккха, ну, Басаев, Хаттаб, вон вахийтина-кх цо. Цо вахийтина а вац, боху ас хьоьга. ТӀаккха цо хӀунда ца сацийра цо бац, оццул ша паччахь хилча? ХӀунда ца сацийра цо? ТӀаьхьа хӀунда ца сацийра? Дола ца дан делира цуьнан шен махка. Делахь сацор бара, хьо санна ямарт хӀумаш яц хьара. ТӀаккха хьо ямарт ца хилча, хьо хӀунда вац уллехь? Сабар де, йо, сабар де. Хьажа, ахь баха Асланиг дола ца делла дала, шен Ахьмада Путинца вахар баха ахь. ТӀаккха Путинца ваханчу хенахь цу Дагестан дӀа хӀунда ца вахара, дола хӀунда ца делла дала, дола цига дала дола дина, Ӏа тӀера вара, нохчашка хӀунда баккхира цо уьш? И гӀазкхий. Цо балин бац иш, бац, цо балин бац иш. Иша дӀа балин бу, миччу бахана хьаболин бу и тӀом. И тӀом дӀаболабелча, совца, маршоне дерзийра хӀукх аьлча, цхьаболчара шайн хазаче тӀом уже кӀорда бен, сан нах бу боху и тӀом бен. Суна хӀара тӀом хьуна суна дика буьйцу, хьуна чуьра дика буьйцу. Хьусен, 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 хьажа, сан Рамадан, юн Хьусен, ас иштта вист ру со хьоьга. Со хьоьга цхьа неуважение еш къамел деш вац, сон вай ши телефон чу лата лур вац, телефон чу хьоьга со ве вац. Хьажа, цундела, ладугӀал тӀаккха, хӀоца, Хьусен. ТӀаккха цундела вай ши телефон чу лани, мел чӀогӀа тӀом бахьа, ца лекха вай ши, представь, доя. Вовш кхетча, может, кхин къамел хир дара вай шинна, дац? Может, хир дацар кхетайо? Может, в любом случае, хир. Ну, может, къамел дийр дацар. Цу, ца хаьа вайн, Аллаху аӀлам, хьажал. Но ас хӀун олу хаьа, давай, со вистхилийта, тӀаккха ас хьоьга ладогӀун дерг дуй? Хьажал. Просто сом жиму са 30 лет бай дац, со цу хенахь вина ву, кхетайо? Валлахи, биллахи, таллахи, Аллахо шех ваккхийла со, со цу хӀинца кху хенахь волуш, и тӀом беллаченахь цигахь вала мечта яра-кх сан, Аллах Дело яра-кх, хьо пайда боцу осал хӀара дуьне ца ган дуй, хьажа, хьо а нохчи ву, со а нохчи ву, представь доя, вай ши вовши тӀом бан безаш ву, представь доя, сан вообще маста язар-кх хьо ве, кхетайо, хьо нормально тип даларе. Или хьан а хир яцара со ве, кхетайо, представь де вай шинна, настолько заблуждение ю-кх вай шинна, дац, вовши, короче, дац, хьуна йисхе 100%. А суна сайн дин Ӏамош, сайн дин Ӏамош хьалакхиано ла, кхетайо хьо, суна йисхе хӀунда ас Аллахо бохуш дерг дац, хӀокхунах суна хууш ду. Может быть, Аллаху аӀлам, хьо нахана зенаш дина а вацахь, хьо дика саг валахь дац, а нах байина а бацахь, хьуна, может, Аллахо гечдан мега. Цхьа а шеко яц те, хӀунда аьлча цхьа а шеко яц шун вежарий. Валлахи, бакъ дерг ду шуна, хьажалаш. Цхьа а шеко яц. Но хьо хӀинца волчу хьолехьа, хьо лей, хӀоцунаха Дала гечдан мегар, мега шен, Аллаху аӀлам, Аллах шен луъург дан йиш йолуш ву. Но большая вероятность, хьо ялсамани чу кхочур вац аьлла, иштта и боху дино, хьажал. Ас харц дерг дуьйцур дац хьуна, хьажал. А хьуна гечдан мега аьлча, валлахи, биллахи, таллахи, мега, хьо зенаш дина а вацахь, кхин а дацахь, важа а дацахь, цхьана чӀираш хьуна тӀехь яцахь, Аллахо шен лаахь гечдийр ду хьуна, иншаллах. Хьажал, и ду, цхьаъ. Со жима хиларх терра, суна и тӀемаш ца гина, и Масхадов ца гина, Кадыров ца гина, уьш ца гина, со пацан ду, кхетайо, цу хенахь. Ну, сан мечта яра цу хенахь вала, хӀинца со валахьара. Просто шу хотя бы эца вежаршна яа хӀума еш, тӀехьа латта хотя бы мечта яра сан, кхетайо, до того уважать боху аса уьш, хьаьжча дуй, историю вежаршна йийча. ТӀаккха хьажал, вопрос ду сан. Цу хенахь дуьйна дукха, дукха вай йижарий, наной хьийзина, цара издеваться дина, разный видеош гина, со жима волуш дуьйна хьалакхуьуш, сан ненависть цуьнца инзаре чӀогӀа, кхетайо. ТӀаккха хьажал, и цхьаъ ду, шолгӀа дерг вопрос ду хьоьга, хӀинца вопрос ду, хьажал. ТӀаккха и хьуна соьнна чул а иттуза дукха хаьа хьуна, дукха а гина хьуна суна чул а. Но, хӀун олу цунах, и хьайн вежарий, йижарий байина болу нахана тӀе а хӀоьттина, кхин нах, вообще кхин нах бац, уьш бай, хьо муха воьду, Хьусен? И ду-кх вопрос. Сан вежарий, сан йижарий байина болу нах боху я? Нах тӀе а хӀоьттина. Бах. ХӀинца ас хьоьга боху, со, например, состав России вехаш вуй, со царна тешаме волуш, накъост волуш, сайн махкана хьахӀоьттича нах делахь, со царна дуьхьал ваьлла лата везаш вуй. Вопрос в чём был? А, хьо доброволец ву хьуна элира-кх? Со доброволец ву-кх, цундела боху, со добровольно веана, цхьаммо дац принудительно, ва. На самом деле, добровольно нах бай, хьо муха воьду, Хьусен, добровольно? ЛадогӀа, сан история хиъча дуй, а? ЛадогӀа, сан история хиъча, со добровольно хӀунда веана? Со на самом-то деле, сан история, страшная история, стаг ву со. Цкъа жизнь Ӏедал боху бен стаг вац со. Со сой по жизни бродяга ву. Ну, хӀара тӀом, первый тӀом гина суна, второй тӀом гина суна, массо а ма исламский деш, массо а ма жамаӀат гина суна, массо а да гина суна, Радуев вевза суна, Масхадов вевза суна, ша беккъа лично бевза суна. Дела мостагӀа, дина долу хаттарна жоп ло. Гон дац изош. Со боху, со состав России вехаш ву, сан декхар ду боху соьга, сайна махкана тӀе, нагахь санна шу санна болу нах догий царах кхаьчна, хӀокху агӀор шу чу гӀорта кхаьчна ду шу? Шу чу даккха, хьала, шу чу даккха кхаьчна ду, иштта аккуратно через них, короче, шу шайн цхьа зуламаш дай, цхьаъ сен эккхаш, цхьа кӀур беш. Важа кӀур сен эккхаш, вукху кӀур беш, цхьаъ вирбовать веш, вукху кӀур беш, цхьамма интернет чу цхьа паллуьйчу, цхьа. Цхьа миска эхало вуйди цхьаьна цхьа араваьллера сотрудник вара олий, цуьнан туху и вечу. ТӀаккха хьан хӀунда бу оха лелош тӀаккха? Хорошо, хорошо, собар де, собар де. А хьан шу хӀунда бу бала? Шу хӀунда бу бала? ТӀаккха Нохчийчохь нохчаша деш долчу хӀуманца бала. ТӀаккха собар де ши, массара а борш къамел ца динера ша. Оскорблять дийр дац, борш къамел дийр ду. Алийтанаш, вежарий, вежарий, алийтанаш тун. Собар де, собар де, хьан чохь храпеть деш, цхьа ваха микрофон дӀа а, хьан цӀийнан тӀаьхьара хабар дичи. ГатӀера хьо закъахкун дац. ГатӀера хьо закъахкун дац. Вита, дийца, Хьусейн. Ас боху, дуьйцуг, Хьусейн. Иша микрофон, массара, вистхуьлуш, вистхилийтий шу, серьёзно бахш. Шу дохайшин, шу дохайшин. Муса, микрофон дӀаяа массера. Микрофон дӀаяа массера. В личку. Соьца в личку вистхилий шу. Микрофонаш массера дӀаяа. Хьажа, Хьусен, Хьусен. Хьо Хашаевла род, кхийтир йо предательш. Со вистхилийтий тхо ши, вопрос на вопрос вистхуьлуш вара сан, хӀуманна тӀе ван гӀерташ вара со шен, Делан даш вистхилийта тхо ши. Хьажал, Хьусен, со хьоьга боьхамаш дуьйцуш вац, Ӏуьйхьаза волуш вац, хӀума дац, и положение яц цунна, хьажал са. Борш къамел дай вай, просто хӀума дац. Деди, борш къамел дай, ди. Аса вопрос делар вай, Хьусен. Ас уважать ду баш. Хьало вопрос, ас ответ ма ло. Валлахи, даггара ответ ма ло. Валлахи, ас хьуна жоп ма де, вопрос ма делар, ас хьоьга, ас генара хьа ма веар дац, хьо нохчи хилар тӀера хьа ма веар со. Боху со, царна улле хӀоттина, ас хьоьга тӀом муха бу баха, ас хьоьга ответ луш ма вара со. Цхьана хӀуманна тӀе ван гӀерташ ву ши. Со ответ, ас хьоьга виций боху, со состав России вехаш ву. Сайн маьрша, сайн махкахь, сайн ламаз да, сайн рузбане ваха, сайн дика ву, сайн дин лелош. Муса, дӀаяийша микрофон шу. Ӏуьйнаш еча. Кай дал-даллаг лелош доцуш. Цхьа ма лелош, со сайн маьрша Ӏатийча, со сайн махка Ӏадуьтуш ву. Ну, цаьрца вехаш хилча, суна таханлерчу дийнахь со тӀом баьллий, кхин пачхьалкх чу чуьйчуй, со пачхьалкхехь вехаш вуй, со цаьрца лата везаш ву-кх, сан декхар ду-кх и боху. Это, сан муфтис, сан паччахьо, гӀазот ду аьлла, билгалдаьккхий, хӀунда тоьаш чу хьо деш ву, хьо деш ву, хьан суна. Хьо деш ву, хьо баха, ахьа дешчун, может, ца деш хир дац. Ну, со дукха бер дерш дуьйна, бар ишар, аса деш, дин Ӏамина, динах хета, со корта бу ойла хӀуманна. Кхин цхьа вопрос дарон со хьоьга, хьажал, ша дерг дитина, уггар чӀогӀа хьоьгара дел долу гӀалат хӀун ду хаьий хьуна? Самый чӀогӀа, ахь даже адам дела чӀогӀа дел долу гӀалат дац хьоьгара, ас объяснить до. Ахь элира, ахлу сунна ю шу, хӀун ю шу, кхин цхьа боьха хӀума тӀе а тухуш элира ахь, иза иштта ма ала, кхин юххулани дац, Аллаху. Дац, просто шайтӀа дуй, шайтӀа шу доккхуш, и шайтӀа ара а доккхуш. Настолько, короче, дуй, провоцировать. Иза ахсанаш даӀват, спокойно, а борш хаза къамел дича, а любой хаттар делча хаттаран. Сайн хууш дерг, сайн гуш дерг, сайн хезаш дерг, суна ответ ло, со къонах ву. Это, а дохуьйту гой хабар дичи уй кхин, хьо шайтӀа дай, хьо хӀун яхьди, предатель, хьо тӀагали. Вопрос на вопрос, Хьусен, дальше дӀа ца вуьйш. Хьусен, Хьусен, дальше дӀа ма вайтан вайши, история тӀе дӀа ма вайтан. Вопрос на вопрос, просто хьажал, окей. МостагӀа элира-кх, мостагӀа хьан чу веана, мостагӀа хьан чу веана вац вайн цӀа, составе России хилар ша дерг а дуьту вай. И мостагӀа хьуна хьан чу веана, Россия чу веана вац и мостагӀа. Россия ша ма яй цунна тӀекхеттарг. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀа, хӀу хьан дино боху, иза а боху, хьо мел а деш ву элира-кх. ТӀаккха хьажал, хьуна хаа дезара, деш валахьа, хьуна тӀекхетча вацахьа, саг хьо цунах тӀом бан безаш вац. Тем более, хьо добровольно, хьо нуьцкъах вигна а вац, хьо добровольно вахана хилча, иза шозза, кхузза цхьа дика дац аьлла хета суна, кхетий хьо, дика дац аьлла, дика дац боху вай, дино а нийса дац боху, дай дуй? Иштта хьан дешча а хуур ду хьуна цхьа шеко, может быть, Аллаху аӀлам. Хьо цхьа дина деша а войла, бакъала ас кегуш берг пал буй те, сабар деш аьлла. Цхьа, может быть, кхетий хьо, цхьа вогӀур ву хьо, бакъала хийцалур ю хьан. Аллах ма ву дегнаш хуьйцуш верг. Со хьуна хьоьца со цхьа враждовать дай, тӀом бай со, телефон чул ца дало вайшинна, кхетий хьо. Уьш кхаьчча, ахь со вен мегар, я ас хьо вен мегар, цхьа хила мегар, ну, телефон чул вайшимма мо хаза спокойно къамел дийр ду, кхетий хьо. Нийса ду. Нийса боху. Ала оцу добровольно хьо муха веда нехан нах бай, Хьусен? Нехан нах миша бу ба? Уьш хьажал, цу Украине Ӏаш нохчий бохуш варт хьажал, суьйли берг, кхин берг, кхин берг, вай нохчий къам, гӀалгӀай къам, кхин берг. Бовда беза, уьш беза шаьш Ӏаш болчу. Ну, дӀахила беза, шаьш биснарш дӀашарш баллалц, короче, дӀахила беза, по-моему. Пусть уйдут. Хорошо, хорошо. Оцунах кхета вай. Дика ду, дика ду. Оцунах кхета. ТӀаккха и нехан нах бай мегаш ду аьлла хета хьуна, хетий, тӀе вахана, иштта добровольно. Нехан нах, нехан нах бац. Нехан нах бац. Цхьа нехан нах бу аьлла, нах бац. Аса ма хьажал, нехан нах бу. Сан кхетам бийций суна, сан кхетам бийций суна. ХӀинца суна муха ду хаьий хьуна хьал? Уьш хӀинца нат яц, хӀинца нат суна гуш шик. Нат ву, короче. Массо а агӀор бусулба нах ницкъ мел беш. ХӀума ша дайга поддержать беш, царна тӀехь ницкъ беш, бусулба нах халкъ нах. Ам ду-кх, короче, нат ю-кх. Ната, короче, хьай, и юкъук чу яло хьийзош, улле яло хьийзош, чу ягӀа чу цуьнда мел кӀела ю-кх. Иза нахатан чу яло реза бу нах бац, суна Дела мостагӀа ву, суна тахана веш хаза хета. Муса, сабар, Муса. Хьусен, вообще, веш вист хила талца. Хьусен, хьажал, дезинформация хӀун бохург ду ма хаьий хьуна, хаьий? Ха. Вот нийса йолчу информацеш хуьлу тӀаккха хӀолла цунах ша дерг а, хьоьга телевизор чул хьадуьйцуш дерг дац, хӀолла цунах ша дерг. Конечно, ну, ха, ма, иза. Да, жима вац. Делахь суна хаьа, чохь ваьллина хила а мега хьо, чуьра аравала вахана хила а мега, ша дерг ахь дуьйцур дац кху чохь, кхетий, ахь ша дерг кху чохь дуьйцур дац. Чохь ваьллина, Дела дӀа ваьллина. Ахь ша дерг кху чохь дуьйцур доций хаьа суна тӀаккха, ну, иштта. Хьан хӀун бала бу со хӀунда ваьллинехь? ХӀинца хьоьга хаттар. Цхьа оцу хаттар, цхьаьнга дале. Хьажал. Разбойный нападение. Разбойный. Нар бариган. Дал мичахь 162-й статья яра, хьажа. Аллах салах. 162-й, часть Что примечательно, Бажари, что примечательно, каждый кадыровец осужден по этой статье. Саба деш вежи тхош, 2 минуты чу кхочуш со. Хьажал, ас Хьусен, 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 вайши ву къамел деш, со, вежи Ӏаташ мажла. Юха кхин цхьа хаттар ду со. Мел хан ю хьан аьлла йиш ю хьоьга? Эдре. 39 ду-кх. 39, хьажал. Хорошо, хьан дукха хан ю кху дуьнен чохь волу. Нохчи чохь Ӏийна ву я, нохчи чохь кхиъна ву я? Нохчи чохь, Казахстана, дуьнен чу Казахстана, со Ӏаш нохчи чохь, кхиъна нохчи чохь ву со. ХӀокху сан аккаунт чохь мел йолу клип, сан дукха хӀума чукхоссийша, ша интересно, я спрашиваю, ас просто вопрос на вопрос. Лечкъа вац со, цхьанне дех лечкъа вац со. Со ву хьуна, ссылкаш тӀехь верг со ву хьуна, видеош тӀехь верг со ву хьуна. Дика ду. Хьусен, хьажал, да? Вопрос, вопрос, хьажал, вообще, Барс, 2 минуты, чекхволуш шу со, 2 минуты чекхволуш со, хьажал, хорошо. Но нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат девзаш хир ду хьуна, дуй? Дела девза, иншаллах. Окей, хьажал. ТӀаккха Дела, суна кхин тамашийна хеташ дерг хӀун дара хьуна аьлча, вай нохчаша цӀаьца, хӀолла цунах, нехан цӀарца лелаш ца хилла-кх вай, цхьа боьрша хилла-кх вай хили? Дела, тӀаккха, хӀолла цунах, иштта хьо мила ву аьлча, хьан цӀе муха ю аьлча, со кадыровец ву алар тамашийна хийтара суна, хӀунда аьлча нохчичо цӀаьца а эр дац, ша кхечу нехан цӀарца лелар вац. ХӀунда аьлча хаьа? Ас хӀунда аьлча хаьа? ХӀунда аьлча хьо мила ву, кадыровец ву аьлча, со кадыровец ву элира. Со цуьнан улле ваьлла накъост ву со, суна и сан ваша ву. ТӀаккха со, значит, со церан некъа тӀехь ву со, цара Дала боху некъа тӀехь бу уьш, со церан накъост ву, со кадыровец ву боху аса. Не, шен, допустим, хьо ичкерист ву боху, ладогӀа, хьала, ичкерист ву боху, хьо бахи, Дудаев, хӀунда аьлча Докку, Мокку, иштта церш йолуш. Значит, хьалча со хӀунда аьлча гу ма боху, Докку, Мокку, он хила достойный уважение бохуш къамел деш вац со. Докку, Мокку вац, Докку Умаров вуй, къонах вуй, АллахӀ Дала декъал войла иза. Амин, иншаллах. Хаза, Хьасан, цхьа минота собар деш, хаттар дела. Ас дина долу хаттаран тӀаккха. Эла къа элан иштта волцунаха, цундела элар къа хьо иштта ваьлла, да? Ну, аса волцунаха, иштта цхьа сотрудник ву со, иштта болх беш ву со, элчане чекхдела дон иза аьлла боху, аса иштта цхьа волцунаха, Путине интервью. Сотрудник аьлчи, сотрудник аьлчи, не, сотрудники цӀарах лелаш ву со, эцер цу аьлчи суна тахана леш дина. Дера ху, мила хуьлу? Са хьакхетам, си са хьакхетам. Собар де, са ваш, мой дукха хьийзадичи цо, вайн луург эр дац. Цхьа хаттар дайтахьа сога хьога, Хьусен, цхьа хаттар, хьажа. Вай хӀинца хаза къамел деш ма дара вай, пхьар мотт ца буьйцу. ХӀинца и Ахьмад вац иза, Ахьмад, и Хьаьжа ала со воьӀар вац, хӀинца и Ахьмад вуй Кадыров. Иза ша Путин тӀе а вахана, Путино ша ма бахьа, он сам ко мне пришёл боху цо. Ша шена тӀевеанера боху, короче, ша хьуна кӀел вахийта аьлла, хьоца болх байта. Юха иза вийнар мила ву алахь хӀинца, иза кхуна интересно дара, иза хаа дуй, и вийнар мила ву те? Соьга са хьекъал, са кхетам дигал боху я? И вийнар мила ву те оцу? Эшина ямарто. Эшина ямарто. Паччахь вац шу, паччахь вац цун, эшина ямарто. Ши сон бо. Ямарто, хьажла. Цуьнан начальник, хьан вистхилийта со, шен ваша, сан ваша вистхилийта. Цуьнан начальник охраны паччахь хилча, шу таханлера паччахь, цуьнан начальник охраны хилчи, уже Ӏуьллуш, Подмосковье ши, уже отель чохь дон, спортивкаш йон, иза кийча ву хьоьжуш Ӏаш. Кхузахь дон, полный ФСБ оцепленный стадион хилча, оха муха йо цунна ямартхо. Иза Ӏуьллу и гӀант дац и гӀант дац оцу тӀе хиъна хилла волу. И труба яц, оцу труба тӀера иштта оззайна хьаваьккхина боху иза, дац, иштта чӀогӀа цхьа дерзкий хилла, взрывной боху иза, цхьа чӀогӀа ювелирный точность дуй, снайперский. Иза хьавийна те, оцунах лаьцна цу ма хаьа хьуна, Хьусен. Ха, шу санна болчара ямартло йина. Шу санна, шу дуй, шу санна, шу санна болчара ямартло муха йо, и стадион «Динамо», и гӀант цунна кечдеш хенахь, цу керта моза а бер бац, оцу кертахь болх бина ас. Цу керта моза а бер бац, без контроля, чекх муха бийр бу, тхо санначара муха бо иза? А хӀун дийца, дийца? Иза ала боьхуш ма бац уьш, иза алахь, шозлагӀниг дӀа ма вой, тӀаьхьа де. Хьусен, Хьусен, хьажалахь, и мел хала делахь, запомнить делахь. Ахь Ӏибадат деш волу хьан Путин вуй, ахь ламаз деш, ахь Ӏибадат деш волу хьан Дела Путин. Гуш да. Цо вахийтина ву, хьуна ца хаахь, я сделаю открытие для тебя. Ахь ламаз, ахь Ӏибадат деш волу хьан Путин вуй, цо вахийтина ву, хьан паччахь вуй, цо хӀума а йоьллина дуй, и космосе. Цо вахийтина ву. Хьомач ма дийца. Тхо берт бац, тхо не в пределах ду кхузахь. Вежарий, цхьа дош ала йитий соьга? Цхьа дош ала йитий соьга? Соьга хаттар дайтий шуна, соьга хаттар дайтий шуна? Соьга хаттар дайтий шуна? Хьусен, чу? Собар де шуна, шу до хаьа шуна? Собар де, Хьусен. Оцу Дубай отель чохь муха хета хьуна? Борша яц, хьо ша те? Собар де, вежарий. Вежарий, цхьа минотан собар де. ДӀаяла, хьо ша екаца, хьо боьрша хила, дика ду, со боьрша вац. Борша на, дӀахӀуттуш метте ю. Ответ, жоп ло. Жоп ло, да, оцу хаттарна жоп ло. Дубай отель чохь дустаман динарг муха хета хьуна? Полный администратор ло соьга. Барс, витан, витан, хьо жоп ца делла, хьо жоп ца делла. Стадион тӀехь и хӀума динарг мила ву? Имена назови, кто ему сделал. Собар де шен, собар де шен, собар де шен, имена назвать. Денал. Собар де шен, суна таханлерчу дийнахь сайн шина бӀаьргана, суна гина доцуш долчу хӀуманна ас муха именаш называть? А, е именаш называть. А тхо ду ма боху иза, а тхо ду бохуш хилча, хьуна хууш ма ду я, ай къамел? Шу къамел, шу къамел, шу лелар ямарт ду, шу санна болчу ямарт наха, шу санна болчу наха дина, хьадийр ду. А, иштта мнение ю-кх шу. Лелар ду ямарт. Да, сан лично мнение ю, валлахи, биллахи, таллахи, нохчийн ямарт къамах лоцуш, къамах таг ма хета суна, хьо ма хета суна. Со хета хьуна, къамел дина. Хаза, сабаре, Хьусен. Шу мнение, шу, ладугӀа? Шу мнение цхьа юй, массо цхьа. Къоман ямарт хила, вай къоман нохчий майрий, кеш хас, тигӀу, Дала сийсаз бойлуш, Дала дӀайохалиш. Дала хӀу дойла вайна юкъа. Вай къоман цӀий Ӏамийнаш гӀазкхаша. Нохчийн къаманна, ладогӀаш, нохчийн къаманна, бусулбачу нахана ямарт мел хиларг, зе-зулам мел динарг, иза АллахӀ Дала дуьненахь, кошахь, эхартахь зе-зулам дойла. Зе-зулам динарг шу паччахьна динарг зе-зулам. Хьажа, хьакъ санна еста истар йила шу. Иттаг дӀасацо йиш, иса. Адам, соьга микро йо, полный администратор лун соьга, хӀо Адам, сабадем, Хьусен, баьхкан вилла, полный администратор лун соьга, соьга дӀа ца вейло, звук дӀа ца яккхало соьга, ахь соьга ца ах бай ца вейло. Пока до, хьош восой. А, всё, всё, понял. Ар Муса, вар цуьнга цхьа хаттар дагӀаш, собар деш уже. ГӀуллакх муха ду хаьий шуна? Делан мостагӀана вайгахь йолу вас яц, цунна мел дика йовза хаьий шуна? И хӀунда ю хаьа шуна цунна? Ша дика хаьа, собар хӀунда ца тоьа хаьа, оцу Делан мостагӀана хаьа. Цунна мел дика хаьа хаьий шуна, вайгахь собар доций. ШолгӀа, оцу Делан мостагӀа са, собар де хьовса. Оцу Делан мостагӀа са элира, нохчийн шинна ямартло ю Ахьмад Кадыров вер. Ас 100% тӀечӀагӀдой. И ямартло йинарг Ахьмад Кадыровн Рамзан Кадыров ву. Суна и дело девза, хӀунда аьлча цхьаъ царех и хьийзош, и дина бохуш хьийзош, цхьаъ царех соьца набахтехь ваьллина, цхьана камера чохь ваьллина. Цундела девза суна и гӀуллакх. Стадион «Динамо» чуьра го бина ца Ӏаш, арахула го, цу хенахь глушилкаш хуьлура-кх, рацис, даже тӀаьхьарчу хенахь раци царна юлуш яра, юлуш йолу хӀума. Саран царна ца юлуш. Ас болх бина цигахь цу хенахь, суна прекрасно хаьа цигахь хилла долу хьал дуй. ХӀума. До того, Барс, Муса, алита, ала, Муса, ала. И хӀума йоьллина йолу хӀума юй, иза оцу бетон чу воьллина а яц и. Хьа а еана, охьайиллина ю и хӀума. Охьайиллар совнаха, Кадыров Ахмад в этот день должен был выступить в аэропорту. Но его привели на стадион «Динамо». Привели, поставили рядом с этой бомбой и взорвали его. Цунна ямартло йинарг нохчи ву, безусловно, нохчи ву. Но Рамзан Кадыров ву цунна йинарг ямартло. И ямартло оцу Ахмад Кадыровна йинарг Рамзан Кадыров ву. Кхин цхьа а нохчи вац. Цхьа нохчи ву цунна ямартло йинарг. Рамзан Кадыров ву. И всё. Ага. Муса, велли хьо, цхьа эмуя дара, кӀантик кӀехьа ду вайн вежарий, волчунаха, хӀара кӀанта аравала а тарло, Хьусен, ас валлахӀи боккъала а боху хьоьга, хьо нохчи хиларна цхьа скидка йина боху ас хьоьга, ахьа нах а ца хьийзина, нехан нах байа а ца байина, элира-кх ахьа и къамелехь. Элира я? Эцу и хӀума алар бахьана долуша, ас цхьа скидка йо, короче, дац, ас боккъала а АллахӀаца чӀагӀо йина боху хьоьга, хьайн дин дуй, хьайн дин, цунна мелла тӀаьхьа кхиа хьажий, айхьа лелош болу некъ нийса боций кхетар ву хьо тӀаккха, хьажалахь, соьга ладогӀалахь. Айхьа лелош болу некъ нийса боций кхетар ву хьо, тӀаккха, может быть, хьайн нисса а велла, АллахӀо цхьа гечдан а мега хьуна, кхетий хьо, хӀунда аьлча ахь нехан нах ца хьийзинахь, кхин а ца динахь, хьайн дин ца довзара, хьайн дин ца довзар дуй, цунна бахьана долуша дохир ду ахь къамел а, кхидерг, кхидерг а. Ну, хьайн дин Ӏама а дина айхьа, цхьаммо бохуш дерг а доцуш дуй, цхьаммо айлари, бахари доцуш, хьайн дин айхьа Ӏама а дина, хьо нийса воций кхета а кхетта, хьайн дин а веана, ладугӀуш вац хьо, вуй? ЛадугӀуш ву, ладугӀуш ву, Рамадан. Муса, чекхвалийта, бисмиллахӀ. Хьажал, тӀаккха ахь нехан нах ца хьийзина, ахь нехан нах ца байина, вай нохчий ца хьийзина боху ахь тӀаккха. Ну, оцу некъа тӀехь ву хьо. Оцу некъа тӀехь хилара нийса доций кхетар ву хьо, хьайн дин Ӏамадо волавелча дуй, хьо дин Ӏамадо волавелча, дукха чӀогӀа дика сиха кхетар ву хьо. Хьуна лаахь, Рамадан, хьан 30 лет вели, кхин элира хьайн, 30 лет Нохчийчохь Ӏийна вац. Рамадан, со Нохчийчохь Ӏийна ву, Нохчийчохь хьалкхиъна ву со, дуй. Со хьала, со Нохчийчохь Ӏаш кхиъна уже, короче, цхьа ши-кхо шо долуш ца веана ву со, короче. Ну, ша мел долу хӀума дац, гайна ву со, Ӏаьвшина ву со, хало Ӏаьвшина, се аьтту Ӏаьвшина, массо а хӀума Ӏаьвшина. Суна таханлерчу дийнахь, за данный момент, Нохчийчохь дӀадоьдуш долу хьал, ша дерриге АллахӀан Делан пурбанца дуй яха ас. ИншаАллахӀ, со нийса некъа тӀехь ву аьлла уверенно ма ву со. Цхьа хӀуманна жоп ло суна. Дика ду, собар де, тахана эш хӀинца просто хӀун до хаьа шуна, хӀинца эш тахана шай-шай иман, ислам дуьйцуш хилча, вай массо а ву шун иман, ислам чӀагӀдан дезаш. ЛадогӀалахь, собар де, ахь цхьа. Массо а ву шун иман чӀагӀдан дезаш. Нийса некъа тӀехь хила везаш ву шун. Делан мостагӀа. Тахана ахьа изучать дан деза, аса изучать дан деза, мел дӀаваллалц. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствие, я, не-не-не-не-не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккха лора дац. Нохчи дайша вайн тидилла дац. Деле маршо хуьлу. Деле маршо хуьлу. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, абарде зикар дечара веш вац, ваци? Со ваш муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар вац, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцу ву, Дела иштта бовла. Зикар нохчи хӀума ду. Хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Хьайн динан тӀехкхича нисвала тарло. Хьо нисвала ма тарло хьайн динан тӀехкхича, баха ас. Дела мостагӀа. Дела мостагӀа. Бер хуьлу ца дехьа девлла. ДӀаяла, Дела да дӀаяла. Ахьа, соьга ахь специально и хӀумаш юьйцу. Хьайн цхьа пхьар мотт база, хьайн хӀара цӀе хӀара ма ду, хӀара кхе хӀара ма ду. Бусалба стаг муха хуьлуш ву, диалог еш, даже гина вахалш атеистий, буддистий, учёныш вахалш хенахь, хаза спокойно, хаза борша къамел деш. Хьо Дела мостагӀа ву. Хьо бусалба вац, хьо Дела мостагӀа ву. Хьусейн, Муса, говори, говори, Муса, ала. Ножай-Юртовский. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Шен ден кӀен Далла, шу кхо Далла, я так что Дустумен дагӀнаг ма хьоьжу де, тхуна дубайский отель, эй. Дустумен дагӀнаг тхуна ма хьоьжу де, тхан бехк бацара, дӀавала. Украинехь дерг джихад дуй хатта гӀерташ вара со цуьнга, Рамадан. Ду бара цо, ду бара цо. Ду боху. Во, Дела, дӀавала, Дела мостагӀа ма ву. Дела. Вежарий, дукха вопрос дара цуьнга, къамел дан. Сан кхузахь целый список яра цунна кечйина вопрос, Муса. Дела Къуръан, аша цец ма ваккха оцунах, каждый чо къамел деш. Оцунах цхьа ларам болуш, дистхили вай вежарий, цхьа соьга хьалайши администратор. Аса ма боху, вайшинга тахана хӀума далур дац цуьнга, просто чу гӀулани дац, вайшинга хӀума далур дац, просто цхьа къамел цу, цхьа хӀума тӀевала ду дай, Вайга далур дац, вежарий, вайга цунна хӀума далур дац, ну, дустамин дубайский отелехь дина барс со дуй, дина цунна уже, дан дезарг царна дина. И теперь им жить с этим. ХӀара 013 аьлла, бухахь цхьа язваш ву-кх, ша дустам ма бохуш дац. Араяьккхийша цхьа мо яра, дустам чуьра араяьккхийша. А дустам пробитый, уьш ву больница дӀавала. Вежарий, вежарий, со чуьра аравер ву шу, массаре буьйса декъала йойла, Аллахо вайна къаьстина, вай нохчашна, вай хӀокху бакъагӀорнаш буй, вайцанаш. Аллахо вайн толам лойла, вайн толам хир а бу, иншааллах. Амин, амин. Вай цхьа а брек тоьъна дин, Российский Федерацин, дац империн. Муса, цхьа хӀума эр ду ас. Ахь эл долу хӀума дарий, и Ахмат Кадыров вийнар мила ву? Ахь чӀогӀа нийса аьлла хьуна, суна иштта бовзуш бух бу хьуна оцу гӀуллакхо дуй, оцу ша, оцу зудчохь, короче, дац, цо ша кӀелтесна вайтина ву хьуна дуй. Ахь иза нийса элира хьуна, со чӀогӀа хазахийтира суна. Ты моё сердце помазал с маслом. Вежарий, Аллахо толам лойла вайн, Дала вай сий цхьанна вай дӀадоккхур дац, я ду вай доккхуьйтур дац. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствие, я, а, не, не, не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчочун. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Иншаалла, вай диканца Дала цӀа а дерзор ду. ТӀаккха цомгуш волчун Дала гӀоле маршалла дойла, могушниг Аллахо бусалба дин пайдана войла. ТӀаккха, иншаалла, Аллах сийла, Аллаху акбар, иншаалла. Салам алейкум. Язвительным языком я владею идеально. Сарказмом. Сарказмом. В совершенстве. Как мастер Угвей Бая из Кунг-фу Панды. Да, да, вот, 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 вот. Маршалла ду шуьга, дан берда кхин массаьрга. Бехк ма билла. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А финашани, вайна юкъахь хӀун баш вай? Ахь финашка салам лой хьо тӀевогӀучу. Финаш бусалба бац. Ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин далла йиш йолуш волу, салам дӀадалла йиш йолуш волу. Муса, бехк ма билла, со дукха ца Ӏано со. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вега нохчи маршалла ду вай, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах далахь а, ассаламу алейкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хилийчи. А, да, ларта къамел де ца да. Не, ас, Муса, ас ларт доцу къамел, вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо шадолу аят, хьадис къобалдеш ву чу. А, хӀун дуьйцу дийца ма он? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Со кхетта, аса хӀинца нохчий, хьажа, нохчий шайн приветствие дӀа а яьккхина, цхьа нехан приветствие лело езаш ю аьлла. Нохчий приветствие я яц, это нохчий приветствие я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа а Дера воккха лора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршо хила. Деле маршо хила. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Муса, хьажа, да, хабар бусалба дин хьадалале хӀун леладора нохча? ДӀаваккха. Это, вот это из тех, ДӀа ма ваккха, Мы не хотим никакой слушать. Но бусалба дин хьакхаьчна нохча хӀун алар? ХӀун алар? Хош, я метта деш ду, да? Не, дела кхуза, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхуза. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчи цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо нохчи хӀун бу? Иштта ма ала, зикарх цхьаннах ца вешаш ма ала. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, хабар де, зикар дечарах вешаш вац, хьо ваций? Со ваша муха веш? Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар ву, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцуш ву, Делах иштта бовла, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Со дукха бу хьуьйра Африкехь бу зикар деш. Собар де, нохчи, да, зикар нохчи хӀума ма ду. Сири дӀа а бахана, Сири ши, хӀу ца ву яри, Иране дӀа а вахана, Межиев дӀа а вахана, цигахь танцульчина, хьан ца вена? И суьйлин признать веш вацара аса, Мусас, и ца боху. Нохчи приветствие хьо вешаш вац. Нохчи дайша хьадоху, из века в век хьадохуш долу зикар хьо вешаш вац. Хьо, тӀаккха хьо нохчи муха хуьлу? Со цӀена нохчи ву ма боху ас вега. Но ткъа нохчи приветствие езаш ма вац, маршалла хила, марша догӀу. Муса, Делан шуьга къинтӀера валла. Хьайн дукъа, кхуза хьалаваьлла хьо, брат, валахь хӀун го, брат, ца гӀулахь хьайна хов ду хьуна. Вай принять деш дерг хӀун ду? Вай принять хӀун ду? По существу долуш дерг дац, шен бух болуш. Тахана ха мел ду хӀума шен цхьа муха аьлла ду хьуна, цхьа источник йолуш, цхьа извне долуш ду хӀума ду хьоьга дуьйцург. Хьажа, нохчий мел ду хӀума принять дина кхо, кхидерг дийца хьан тӀаккха, кхин дуй хьан дийца? Ду, ду. Аса хӀинца, Муса, хаттар ма дирий. Финнаш тӀе вахча Муса салам ца ло, немцош тӀе вахча Муса салам ца ло, французаш тӀе вахча. Сан дин дуй? Собар дел, собар дел. Хьан дин дац, Ӏарбой дин ду, хьан дин далахь, хьан маттахь хир дарий, Муса? Хьан маттахь хир дарий, хьан дин далахь? Нохчи маттахь религи дош доцу хан. Сан дино цаьрга салам ма ло олу. Ма ло аьлла, хӀунда аьлча уьш бусулба боцу церан. Ассаламу, это привилегия мусульман. Ассаламу алейкум. Хьан и привилегия яц, валлахи, мне тебя жалко на самом деле. Реально. Ва цхьа хӀума алита, цхьа хӀума алита. Подожди, и шина гӀан тӀехь Ӏийна шу лицемераш царна, нянчица хӀунда аша ца дойуш ма бац? Нянчица? Не, хьуна дан, дин дойуш, дин, и хӀума ца дойуш. Муса, соьга вистхила йиш Салам дала доьналла ца хилча, вообще, хӀокху хьала а ваьлла, къамел дан йиш яц. Церан суть хӀун ю, гӀа, Муса, цара хӀун боху? Цара вай в первую очередь нохчий ду, цул тӀаьхьа бусалба ду вай. Муса, цхьа хӀума алита шен, иштта, сан меттана хӀумаш ма дийца, сан меттана аса айса жоп лур ду шуна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. А хаттар делчарна ас жоп лур ду хьуна, сан меттана ма дийца. Со шина гӀан Ю, хьан мнение, сан мнение хила йиш йолуш ю. Аса ме нохчи хӀума дац, и цу хьо вешан волчу нохчи муха хуьлу, объяснить дийр дара еш. Бусалба вуй хьо ала? Бусалба со хила дийнахь пхи ламаз дечу ам ца хилла маьждигехь бусалба. Ассаламу алейкум, сан вежарий. Ва алейкум ассалам. Муса, хьо вац бусалба. Муса, ас хьо бусалба воций, хьо бусалба воций бух балош, кхо айти хьадийш дала дай ас хьо. Вистхила со ваша. Воккха шу, масала, муха ду шу воккха? Муса, хьо бусалба воций, кхо айти хьадийш дала дай ас. Цхьана хӀуманна чохь ду дерриге а догӀна, марша вогӀу аьлча нохчийн хӀума ду. Дин тӀелеттачул тӀаьхьа салам далар, вай салам луш ду. Нохчий марша вогӀийла ду, тӀаккха вай, хӀинца сайх лаьцна, тхан тайпано тӀелаьцна бусалба дин 400 шо делахь кхин дац. Цул хьалха эцу лакхахь волчо ма-аллара, марша вогӀийла бохуш, дех ду масийтта эзар шарахь. ТӀаккха и цхьана хӀуманна тӀехьа, и вай дӀадийчи, схьадийчи эрна хӀумаш ду уьш вай, нохчий ду вай. Марша вогӀийла олу вай. Салам ло вай, вай бусалба хила тера. Кхин цигахь къийса хӀума дац. Цо ша бусалба ву ма ца олу. Цхьа хӀума эр дара ас. Муса, ас хьо бусалба воций, кхо аят хьадийш дала догӀу ладугӀу. Ас хьо бусалба ца валар бух бала боккху. Хетто хьо бусалба воций. И салам дац, и универсальный. Не, ас шу бусалба доций, Аллахо, пайхамаро хьабохуш аяташ дала до шу. Ӏарбо вала, нохчи вала, хьо миллачу къомо вала. Вай аят дала дойтий аш, дӀа хӀун дан войш вац, Мура? Приветствие ю, иза салам ду. Муса, аят дала дойтиш? Собар дай, иштта хьан вале тайш, Муса, хьажа. ХӀара сан нах буй, и Пхьарматич буй, он за счёт тебя рекламу Аят дала дойтий? Давай не будем просто общаться с ними, уж Аллах был нах делает. Давай не будем просто общаться с ними. Уж Аллах был нах бу уж. Цара дийца хӀу дуьйца ду, оставь этих людей. Уж иштта хьан чу оьхуш, иза тахана цунна площадка лой, кхана а вогӀур ву хьуна, кхана Ӏийча а вогӀур ву хьуна. Это у них тактика такая. Кхин вогӀур вац. Пошёл он нафиг. Да я, вообще юххе ма яйта, на расстоянии. Интернет юкъа яьлча цунна голос коренного нахана юкъа, къоман юкъа гучуьйтуш. Саваш, вайн юкъа, вай цӀа дирзичхьана, а самое ду, вежарий. Да, уьш хила бу однозначно, ну, цкъа шайн аз хазийта баьхьна бац. Я баьхьар болуш бац вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа. Вай латта, вай дай я хила. Вай латта, собар дела. Вай латта, вай дай хила дӀагӀутта те, ас Делан чӀагӀо йоккху и хӀуманаш. Я цӀа яхьар яц уьш, цӀа ехча. Шайн аз хазийта яхьар йолуш яц. Вай принять накъус. И гӀазкхи мотт мел чӀогӀа беза хаьа хьуна царна, Ӏарбо мотт лоцу дийца. Вай бехк бу лаьа царна. Ахь царна бехк ма бу. Ма дара дийца, ма дара чо ежо, йиш яц ваша. Ва алейкум. Навал Джокер, Ӏа тӀела хьайнца. Кхин цхьа хӀума ма кхин дара, ХӀа, вистхила, Ислам. Кхин цхьа хӀума алийтийша, цхьа, вай къийсадаларш масса меттехь, хӀара цакхетам хилар ду. Бусалба ола, бусалба цхьана а бан а бац, со метте, со 20 шо ду, марокканцаш массаьрца ас болх бе, цара муслим олу. Туркошка хӀиттина ас, аш басурман олий аьлла. Шаьш басурман ца олу бах цара. ТӀаккха цхьаберш хуьлу, со бусалба ву, тӀаккха нохчи ву, тӀаккха нохчи ву, юха бусалба ву. И ватиг воций, и дӀатоьттуш, схьатоьттуш. Юха хӀинца Муса ву къамел деш, Делора уьш ца бахка баьхьар бац бохуш. Дела боху дош дан а дац, Аллах дош, 99 цӀе юй Аллах, хьовсал цу юкъахь Делан цӀе юй яц. Я а яц, и путать до аша. Вай хьекъалехь а Дела иза Аллах ву, вай хьекъалехь, но Делан цӀераш юкъахь я а яц. Юкъахь басурманаш ду тхо ола. Аша тӀелаьцна низамца Закаевх дӀакъаьстина болу светский демократаш, атеисташ хӀун дийр ду боху аша гӀотта я гӀаьтташ пачхьалкхехь? Как понять этот низам? Это шариатское государство, где таким будут рубить бошки. Чеченское государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реальным, в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реальным, в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. Незнакомо. Так, у нас сегодня пробный первый эфир совместный, такой телемост, можно сказать, да? Ичкерия, Украина. Я отношу себя к националистам, потому что для меня очень важно всё, что происходит в Чечне, и очень важно сохранить национальную идентичность моего народа. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я, это нохчий приветствие, я. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчочун. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчийн дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Незнакомо. Так, у нас сегодня пробный первый эфир, совместный такой телемост, можно сказать, да? Ичкерия, Украина. Я отношу себя к националистам, потому что для меня очень важно всё, что происходит в Чечне, и очень важно сохранить национальную идентичность моего народа. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Нохчий приветствуешь, я это нохчий приветствие, я, а, не, не, не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчочун. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккха лора дац. Нохчийн дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Я, эмир Мухаджиров вилаята Кавказ, тебя, Ахмед Закаев, вызываю на мубахиля. Амма цхьаъ шеко яц хьуна. Бусулба стаг хьалхаваьллачул тӀаьхьа дона, ша хьалхаваьлла волу латтана тӀехьа цо Делаца накъост веш меттиг йитта йиш йолуш яц цо. Иза ярташ, и бохург хӀун ду дона, и цу тӀехула йина йолу цхьа гӀишлонаш, и нахана цхьа таваф дай, нах тӀе, уьш паломничество яр, и агӀонаш буй, уьш дӀабаха беза. Цо дӀаяккха езаш, и закон юкъадаьллачул тӀаьхьа дӀаяккха езаш цхьа масех статья ю, зударий бакъо, божий бакъо, цхьаьнатера бакъо ю бохург, кхин цхьа масех шарӀан дуьхьал йогӀуш йолу бакъонаш эр ду-кх вай кху тӀехь. Керла заманахь Росси юха а йоьхна, масалан, боху ас хьуна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац. Харц хета, да, Султан, мне это не интересно абсолютно. Вай, не, не, суна ду интересно. Ахь со абонент вина, ас нийса хьехам ца бо. Суна харц хета хьуна делахь. Ну, я щас не буду, мы не будем. Хета хьуна харц. Ас хьоьга элира кхин хӀинца юх-юх дийца деза те. Я ж Вай, ахь суна жоп ца дар, бух ца бала, бо ахь со харц, мича хӀуманна тӀе хета. Ас хьоьга бо. Хьажа, ас позиция. Мы должны судить по исламу, а не по чеченским адатам. Суна чеченские, ингушские адаташ дуй, бусалба динца сравнить дича, хьоккхал мах ца хета хьуна. Хьаккхант иштта. Ну, хьо, значит, динан дуьхьал волуш ву хьо. Динан дуьхьал волуш ву хьо. Бусалба дина цхьа пункт дӀа ца яккха, и долу Ӏадаташ хьаккхант дӀадохур дара ас. Суна чеченские, ингушские адаташ дуй, бусалба динца сравнить дича, хьоккхал мах ца хета хьуна. Хьаккхант иштта. Ну, хьо, значит, динан дуьхьал волуш ву хьо. Динан дуьхьал волуш ву хьо. Бусалба дина цхьа пункт дӀа ца яккха, и долу Ӏадаташ хьаккхант дӀадохур дара ас. Къам хӀаллакдехьа, сийсаздехьа, хӀара дерриг а дуьне царна тӀе а дерзаде, я АллахӀ, церан тӀаьхье туьйр йоцуш, церан тӀаьхье тӀехь хӀаллакдехьа, я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим. Оццул боьхалла ю кху кхайгахь дон суна-м ца, оцу кепара дац, хӀара къам дац. Я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим, я Ал-Къуддус, Ас-Салам, Ал-Муъмин, Ал-Ваххаб, я АллахӀ, хӀаллакдехьа хӀара къам, нохчийн къам хӀаллакдехьа, сийсаздехьа хӀара къам дац, я АллахӀ. ХӀокху дуьнен чохь последний къам дехьа хӀокхарах. ХӀорш хӀума йоцу хӀума шеа хӀокхаьргара гӀора хьаэцахь, хӀокхаьргара ницкъ хьаэцахь, хӀокхаьргара таро хьаэцахь, хӀокхаьргара хьекъал хьаэцахь, хӀокхаьргара нур хьаэцахь, я АллахӀ, хӀаллакдехьа хӀара къам, я АллахӀ, я Эй, Рахьим. Титаник, хьо къотӀалгӀийна, хьо суьйле йо, нохчи яц хьайн дерни Ӏатталай. Пошёл ты нахуй, ублюдок, блядь, да, я нахуй, чур, блядь. Мусульмане — это кто делает ламаз. Поняла? А мы нохчи с тобой. Нет, мы мусульманки все. Ты делаешь ламаз? Ты тоже и папа. Да, моя. И я делаю. Да. Ну, мы нохчи. Нет. Нохчи и мусульмане, правильно, Малыш? Нет. Мы чеченки. Это всё не то. У вас Что-то не то. У вас что-то не то. Я так и знала, что что-то не то. Мусульманки. Машалла, какой ты умный у меня. Так, Мухаммад. Дуьххьара вахью доссийначу хьехам цӀе хӀун ю? Хелла. Стенгахь хилла Мухьаммад пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьарлера вахью? Хеха. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьара доссийначу аятан гочдар дийша? Дерриге Ӏалам маскони чу хьадена. Берех хьалха даяцна ислам дин? Божарех хьалха даяцна ислам дин? Шен пайхамаралла доссийначу хьалхарчу кхаа шарахь иймане мила кхайкхина Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна? Шен гергара. Бусалба дин къайлаха маса шарахь кхайкхина Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна? Кхаа шарахь. Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀун аьлла малике шега цо деша аьлча? Деша ца хаьа аьлла. Жабраил малико, маршо а, маршалла а хуьлда цунна, хӀун аьлла Мухьаммад пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша дуьххьара деача? Деша аьлла. Мухьаммад пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан омра схьакхачош хиллачу маликийн цӀе хӀун ю? Жабраил малик, маршалла. Шен меттиг жа хьаьнга аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша къайлаха араваьлла? Молодец. В этот сложный час мы, единая сила, и я, её руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьёзно к данному заявлению и будьте готовы. Къуръан-суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа богӀуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эша. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо дона. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Нохчаллал тӀехьий, дона, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах, дона. ХӀаллакдехь, сийсаздехь, хӀара дерриг а дуьне царна тӀе а дерзаде, я АллахӀ, церан тӀаьхье кхоьру йоцуш, церан тӀаьхье тӀехь хӀаллакъе, я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим. Оццул боьхалла ю кху кхайгахь дона, суна-м ца, оцу кепара дац, хӀара къам дац. Я АллахӀ, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим, я Ал-Къуддус, Ас-Салам, Ал-Муъмин, Ал-Ваххаб. Я АллахӀ, хӀаллакдехь хӀара къам, нохчийн къам хӀаллакдехь, сийсаздехь хӀара къам дац, я АллахӀ. ХӀокху дуьнен чохь последний къам дехь хӀокхарах. ХӀорш хӀума йоцу хӀума шехь хӀокхаьргара гӀора хьан эцахь, хӀокхаьргара ницкъ хьаэца, хӀокхаьргара таро хьаэца, хӀокхаьргара хьекъал хьаэца, хӀокхаьргара нур хьаэца, я АллахӀ, хӀаллакдехьа хӀара къам, я АллахӀ, я Эй, АллахӀ, Титаник, хьо къотӀалгӀенам, хьо суьйле ю, хьо нохчи яц, хьайн дерриг Ӏад хилар. Пошёл ты нахуй, ублюдок, блядь, дӀаяла кху чуьра, блядь.